Para que se den una idea, en el Cañón de Fernández, un tramo de 30 kilómetros de río, se han detectado, con fotografía, 218 especies de aves, 27 especies de mamíferos, 71 especies de hongos, 669 especies de insectos, 9 especies de moluscos, 16 especies de peces, 34 especies de reptiles y 450 especies de plantas, entre ellas ahuehuetes de más de 1200 años de edad.